di chini mai जों आसार आताय 29 बरमानि दाबो सोराबन से थांयाखौ मास गाहेसे गायखौ नाहादि बेखौ सिनि माइबोसो खामखा खोराङै दंखा जों ताखलाय सिनि मायो बिथिरि उइ माइ बरमानि आयरगो जों बिथिरिया जागा नस्त दङै अमखाय ते नस्त ङिया जात बिथि मदो नाहादिका ma pura kolok mai ka nai thong di ma khlama ma yakhi yagra khai mai sini mai gari rok lai chong yang te na di ang nang no phunu tong nai thong di amo ko thasa no kani saka te te ya da kani la yo tai amo bo mo ko thasa no ada kani kata tei po osalayo ora kani sani bisi tongo nai tong di anang phunu tongo tha ske mai ham ka iko na handi yang khai pukur tui kasar tei lama yang khai kheto pi ko gari rok la chong bayo sorogana iko na handi khas nahadi bosok mai ham kai ko nahadi ayang no kha boko somai la kona nai tong diak no phunu tongo khas ke chini mai nyo bolong khor por bo phunu ngai maja tano mo kasa tei lama yakhi yagra kheto mai nai tong di asunung mo kha chini gap nahandi ko mokha karen sini nok buskang hambaya senang siteng nara khanai tong di ang nok nolote phunung nai hambai